Ihi akkagi, ass-akini nniɣ-awen tella-d, ɛla ḥsab ayen i ɣ-d-iwwḍen, tella-d l'Assemblée Générale, le club sportif amateur, le CSA, d netta i d win yesɛan azal meqqran di l'ASSPA, neɣ l'actionnaire majoritaire. Ass-akini tella-d l'Assemblée Générale ordinaire i d-yettilin mkul seggas, anda imḍebbren n CSA qeddmen-d lbilan-nsen useggas-akini iɛeddan. Ad nuɣal ɣur-s azekka s ttfaṣil. Tura wwḍen-aɣ-id kan tameddit-akini, nnan-d belli teḍra-d l'Assemblée Générale, tɛedda akken iwata, anda Ayt Mulud, donc, iqeddem-d le bilan moral et financier de le CSA. Donc, anda iɛeggalen le CSA ad yili qeblen-t mebla ma yella-d kra n weɣbel, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen. Umbeɛd, bien sûr, tura diɣen la JSK, akken teẓram, llan ussan-agi, teḍra ṭṭlaba meqqren fell-as, place principale, travaux.